Yejide bolúwa. Yejide, bó ni ṣé ti rọ́mọ mi Elédùà. Mo bolókun, mo bọ̀sùn. Mo bòrìṣà òkè tí solú àwọn òrìṣà. Ìṣe tọ́mọ mi jáde lọ́sàn gan tí ò mọ̀ náà lè mọ̀. Bóyá ká ránṣẹ́ pé Fáyẹlé kó wá dífá. Bóyá ọ̀pẹ̀lẹ̀ á lè júwe ọ̀hún kan bí tí àárín sí. Ta lè fi rí ọmọ yín Yéjìdé. Fáyẹlé onísìná, oníranù, ọ̀mùtí gbàgbé ìṣẹ́. Ẹ dákun, ọjọ́ wo lẹ́yìn gbọ́ pé Fáyẹlé dáfá tó jánà rí? Fáyẹlé tó jẹ́ wípé látijọ́ tí bàbá rẹ̀ Fálànà ti kú nífá ti kú pẹ̀lú rẹ̀. Ọmọ àlè onífá ni Fáyẹlé. Fáyẹlé sì ń gbìyànjú o ẹ̀ẹ̀kankan torí ẹ̀ bá pé tí ọmọ tí ọ máa ń dáfá ọ sì máa ń jánà.